Socheng henta ke parlopon miso longjon ahawar along BJP amai kipadopon. Aning samjin lo lang lekum la non kedam sang lang demo to bang tapsil sudah mengang. CEM tuliram ronghang dodesang sesi dorsing ronghang apan buat kerek tidak. লগতে শ্ৰীযুত দৰ্শিং ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ ফংচিং ৰংপি ডাঙৰীয়াৰ Kardom don marli. Pini Karbi Daily News Prime Time along peneli thare monu singti non ber tang ton pen arjo panik tha. Assam Assembly Election BJP Assam pen kaje toidon abangphu lakha krener kep harohat LC dorsing ronghang socheng thenta ke parlo. Miso longjon ahabar along homridam pen non kebang jikilik aparman vote kerekdam. Non nang kelebom Assam Assembly Election along kachotoidon lakha krener kep harohat LC BJP pen dorsing ronghang apan socheng thenta MEC kache rong pipi lapen nomati MEC Vites ing hiatum celang rapet se dodesang sepen miso longjon rong phara rong along vote ke hangamai padopon. Labang so amai long kacetong don EM kache rong pipi deputy speaker Vites ing hi lapen socheng thenta montol president secretary pen cheng long BJP claim bang hubang pi lapen ahin ahin pen ke bang rong asar atum doan lapen reso ejang atum ta ardi pidu. Ipi van de food pi van si an tin na chisik lo pen ten itu mata aning rong wong zinar chulo. Tanah memorandum of that hani masuk. Memorandum ke ayat ta bide ke memorandum ke kebar nang bonai pitha lo ke pine hospital nai pulo veterinary nai pulo lagi ke claim na kam lo ke claim pu ke chiklo yon thom pitha ba chiklo thro ko pitha ba la ning kan siang bong nang ko khai ba ke claim mon ne kam lo claim mon ve ko Bangsa mai ceng ciaprang rong kresi rong asar atum cingrum petpen dorsing rong hangapan pimpor along pajir pon labangso alo ke pajir along ke jong pon lake state dispensaries lapen labangso pimpor alo lake nike klemun asai sai de rasi ne chempon poposi dorsing rong hang lamchak cipitekan Karbi Daily News aparang kidana rong pen rajibe Pinini phai inkoira pliarni therepo chiklo lakha kretrok nomati ke parlopon Pondit Ghat IT mate pathuak lamalong Bharatiya Janata Party atum dodesang se pin pen dorsing ronghang aphan CEM tuliram ronghang vote ke hang amai ke padopon Bangso amai narlo chitem por phai krihini alom pensi angcheng pon Provin teron pen kache pain phupon amaya nong alhiaman pen kache tongdun CEM tuliram ronghang lapen non Assam Assembly Election BJP pen kache patedun abangphu dorsing ronghang setami ke tongdun lapen MP Horen Singh Be Deputy Chairman Vites Ingi EM Khon Singh Rongpi EM Lun Singh Teron lapen BJP claim bang phubang piatum chetong dun lapen bang pharon nerkep amolok chetong dun si mayalong adi pidun tuliram ronghang kethan pon atengki non ke bang ji Assam Assembly Election BJP a candidate dorsing ronghang apan pahai det lokolo tangte adon tin bank account along suri ketham atangka akhai dorsing ronghang aredeng pen thapon jipota ronghang asang hopen hanpachini pon lapen Congress a party along kajep ogdun atum ta puthot BJP along bang phokep amoluk chep ogdun thu hawar khat pen Karbi Daily News apherangti longbamon rongphar BJP pen kachotoi duna candidate dorsing ronghang amai long na jetong dun wang rapet 3SC parliamentary constituency honorable MP Horen Singh Don Marley, Pinia Beta Bangkela Panse, Kanton Poniklo, Kardom.